Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, thov caw peb sib cog los mloog ib zaj xwm txheej mus pw ncaj toj ntxas ntawm no. Kuj yog muab tuaj ntawm ib tug kwv tij Hmoob Xyooj, npe hu ua Vam Meej Xyooj no. Nws kuj hais tias qhov xwm txheej no tshwm sim kiag rau nws, mas kuj ua rau nws mob los tau ntau xyoo thiab txaus ntshai tshaj plaws li. Yog li ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, peb sib cog los mloog seb ho yuav tham zaj no mus zoo li cas. Xws li Vam Meej Xyooj hais tias nyob rau xyoo 1984 85 ntawd, Vam Meej Xyooj lawv cov kwv tij sawv daws kuj tau khiav nyob rau sab Moos Khun los yog xeev Khuam ntawd, mus nyob rau sab Thab Uab los yog qub zog Thab Uab. Xws li lub qub zog Thab Uab ntawm no, nyob rau txheej puag thaum tsis tau ua tsov ua rog, Hmoob yeej keev muaj tej zej tej zog los yog qub teb qub chaw. Yog li Hmoob thiaj li nyob los txog rau xyoo 75 los yog lub sij hawm thaum uas Vaj Pov tawg tsov tawg rog ntawd, ces cov Hmoob nyob rau qub zog Thab Uab los yog tej zej tej zos ib cheeb tsam nyob ze rau ntawm Thab Uab ntawd, lawv sawv daws kuj tau khiav tsiv teb tsaws chaw tuaj mus rau sab Thaib tag nrho li lawm. Yog li poob los txog rau xyoo 1985 86 ntawd, kuj tau muaj ib co niam txiv pej xeem sawv daws nyob rau ob sab ob ncig, los yog nyob nrug deb puag tom tej nroog los yog tej qhov muaj kev tsheb, lawv kuj tau khiav mus ua zej ua zos, rov qab mus nyob rau sab Thab Uab los yog lub qub zog Thab Uab ntawm no. Ces lub sij hawm thaum uas Vam Meej Xyooj lawv khiav mus ces kuj muaj coob leej ntau tus niam txiv pej xeem xws li yog Hmoob Muas, Hmoob Vaj, Hmoob Yaj, thiab Hmoob lwm lwm xeem kuj yog khiav nyob rau sab Moos Nyaj Moos Mauj, sab Xam Nyoos los yog sab Noom Hej ntawd. Lawv kuj khiav los nyob ua ke koom muaj tib zog nyob rau hauv Thab Uab, kuj muaj thaj tsam li ntawm 20 peb 48 ua ke thiab. Vim yog hais tias nyob rau sab Thab Uab ntawd, nws kuj yog toj siab, ces lub sij hawm ntawd Hmoob txhua qhov ces xav khiav los mus nyob rau sab Thab Uab, txhawm rau qhov ua teb yeeb los yog tua tej tsiaj nruab nrag yos hav zoov li ub li no. Vim lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm uas Nyab Laj thiab Nplog thiab Suav tuaj yuav yeeb los yog yuav pob txha dais pob txha tsov kim tshaj plaws li. Yog li ces nyob rau thawj thawj lub xyoo uas Vam Meej lawv nyuam qhuav mus txog rau sab Thab Uab los yog mus ua vaj ua tsev tiav tag nrho nyob rau sab Thab Uab no. Yog li ces nyob rau tej qub zog Thab Uab, qub teb yeeb teb nplej teb pob kws no, twb txawm ua hav txiv yeem thiab txawm ua hav zoov nuj txeeg. Tej xyoob tej ntoo twb luaj ncaij puab los yog luaj vab luaj tsu tag nrho li lawm. Yog li ces lub sij hawm ntawd qaib qus yij nraj ho huam, npua teb kauv dais coob tshaj plaws li. Ces Vam Meej Xyooj lawv cov txiv tsev los yog cov txiv neej lub sij hawm ntawd ces yeej yos hav zoov tua nas tua noog, yam lom zem xauv npo thiab kaj siab lwj lug. Yog li ces nyob los muaj ib hnub, Vam Meej thiaj li tau ev khoom pam vov chaw pua mus pw rau puag tom teb nplej txhawm rau qhov uas mus saib nplej thiab mus zov nraj zov yij tua. Yog li ces hnub ntawd Vam Meej twb cuab tib ntxo tom tsev no mus. Txog rau tom teb ces Vam Meej kuj yog mus hlais tej niag hmab soo hmab ub hmab no ib nyuag tav su ntawd. Ces Vam Meej kuj npaj thiab nqa ib rab phom suab mus zov nraj nce chaw pw nyob rau ntawm Vam Meej teb ntawd sab nraud, uas yog ib lub tiaj qub teb. Cov Hmoob lub sij hawm uas xyoo 1960 tawm ntawd, lawv tseem nyob rau sab Thab Uab no, lawv daim qub teb ntag. Tab sis mas nyob rau thaj qub teb los yog daim qub teb no, lub sij hawm puag thaum xyoo 1950 los yog 60 tawm ntawd, tsis tau tawg tsov tawg rog ntawd, cov Hmoob Thab Uab los yog qub zej qub zog ntawd, lawv kuj tau mus faus lawv ib tug neeg tuag nyob rau daim qub teb no. Ces peb Hmoob no mas yeej tsis nyiam faus neeg ua ke los yog faus toj ntxas ua ke tib pawg los yog tib phab roob los yog tib lub loom tiaj. Peb Hmoob npab nauj los yog toj siab txheej thaum ub ces koj nyiam qhov twg looj mem zoo, roob hav vim zoo coj mus faus qhov ntawd, koj nyiam qhov twg coj mus faus qhov twg li ntag. Ces tej dawm toj roob hauv pes, kwj ha, tej lub loom tiaj, tej lub dawm li cas los Hmoob yeej faus toj ntxas txhij txhua li. Deb npaum li cas los yog lawv nyiam lawm ces lawv yeej kwv lawv niam lawv txiv los yog pog yawg coj mus faus li. Ces lub toj ntxas nyob rau ntawm daim qub teb uas Vam Meej mus zov nraj no, lawv twb faus ntev xyoo 1950 los yog 60 tawm thaj tsam ntawd lawm. Ces lub ntxa los ho tsis txhim zeb thiab, yog ntxa faus av xwb ces yog faus kiag rau hauv lawv daim qub teb ces twb tau li 14 15 xyoos lawm. Ces lub ntxa los twb qawj thiab twb sau tag, tsis muaj kwj ntxa, tsis muaj qhov rooj ntxa li. Ces tsuas yog ua ib pawg av uas su siab zog tiaj zog, zoo li lub niag pob coos puaj los yog zoo li ib lub niag pob ntsaum pob av lawm xwb. Ces Vam Meej tsis paub hais tias muaj toj ntxas ces hnub ntawd Vam Meej thiaj li sawv kev thaum tav su dua ntawd nyob rau sab nraum Vam Meej teb no, mus txog ntua rau lub tiaj hav txiv yeem uas Hmoob daim qub teb sab nraud. Ces Vam Meej yuav mus zov nraj pw chaw nyob rau ntawm daim qub teb cov hav txiv yeem no, vim yog nraj thiab qaib qus thiab yij nquab tej ntawd mas coob heev li. Yog li thaum hnub qaij ntawd ces Vam Meej thiaj li mus txog ntua rau ntawm thaj qub teb no. Ces Vam Meej thiaj li mus zov rau thaum uas hnub qaij hlo yuav poob qho ntawd seb lub caij tsaus ntuj ntawd puas hnov nraj los yog qaib qus yij tej ntawd ya chaw pw, es Vam Meej thiaj li yuav tau mus kab tua hmo ntawd. Ces Vam Meej thiaj li mus txog ntua rau ntawm daim qub teb qhov tiaj zog, ua li cas ho muaj ib lub niag pob av uas zoo li pob luaj uas ncov ib nyuag siab zog nyob rau sab saum lub niag qaum pob luaj ntawd ho tiaj tiaj, tab tom zoo zoo zaum thiab zoo zoo pw. Ces Vam Meej thiaj li xav hais tias, ab tam tseeb, kuv sim uas nyob rau qhov siab zog thiab lub niag pob luaj no dam nplooj coj los pua zaum ntawm no, zov seb ib pliag ho puas hnov nraj thiab qaib qus ya chaw qhov twg, ib tsam tsaus ntuj thiaj li tau kab tua. Ces Vam Meej thiaj li ib nyuag cheb zog qhov niag siab zog thiab tiaj zog saj zog ntawd. Tab sis mas qhov niag siab zog ntawd twb yog ib lub niag toj ntxas neeg tuag. Ces Vam Meej tsis paub ces Vam Meej xav hais tias yog pob luaj los yog pob ntsaum siab xwb. Vam Meej thiaj li dam tsuag tsuag cov niag nplooj coj los cheb tsuag tsuag thiab coj los pua tsuag tsuag. Vam Meej thiaj li zaum twj ywm rau saum lub niag qaum toj ntxas sab saud. Ces Vam Meej thiaj li mloog zoo zoo nyob twj ywm ib pliag seb puas hnov yij nraj ho huam los yog qaib qus ya chaw pw. Vam Meej thiaj li zaum rau ntawm lub qaum toj ntxas ntawd mloog twj ywm. Nyob kiag rau ntawm Vam Meej nraub qaum ntawd pem toj, muaj ib co ntoo ncaib uas luaj nkaus ncaij puab los yog dab teg dab taw tuaj tib ntshau thaj tsam plaub tsib tsob ua ke sab pem Vam Meej nraub qaum pem no. Ua li cas Vam Meej twb zov zov mloog mloog tsaus ntuj kiag, ntuj tu siav kiag lawm, mam li hnov lub niag suab qaib qus los xyov yog nraj ya ntxuaj tis plhij plhawj plhij plhawj mus tsaws kiag rau saum cov ntoo ncaib saud lawm. Ces yeej hnov ya thiab muaj thaj tsam li ib pab xya yim cuaj kaum tus, tsis paub xyov yog nraj los yog yij los yog ho huam los qaib qus li, tsuas hnov ya ntxuaj tis plhij plhawj xwb. Vim yog hnov ya los tsaws xwb, tsis hnov ua suab, tsis hnov tsauj, tsis hnov quaj xyov yog qaib qus los yij los nraj li. Ces Vam Meej thiaj li xav hais tias, tsis yog nraj ces tej zaum yuav yog qaib qus los yog yij tej ntawd ntag. Ua cas ya los mus nce chaw pw thiab ya los mus tsaws rau saum cov ceg ntoo ncaib saud es hnov ya ntxuaj tis plij plhawj los mus tsaws mij phooj saud xwb ntag. Tsis hnov ua suab xyov yog yij los nraj los yog qaib qus los yog ho huam li. Ces Vam Meej xav hais tias yuav tsum qoo lawm xwb ntag, vim hais tias twb hnov meej tseeb hais tias yuav tsum yog yij los yog nraj thiaj li ya thiab ntxuaj tis loj npaum li ntawd los mus tsaws rau pem cov ntoo pem nraub qaum lawm, deb thaj tsam li plaub tsib dag los yog plaub tsib ruam pem toj pem xwb. Tab sis mas niag qub teb ntxhos ntxhos, muaj tej niag hav xyoob qeeg sib xyaws pes daws, nrog rau tej ntoo ncaib, ntoo li ub li no huab ncua, ntxhos ntxhos li ub li no. Ces Vam Meej hnov li ntawd Vam Meej thiaj li txiav txim siab tsis ntaus nrov, twb tsis ua pa hlob li ntag. Vam Meej thiaj li tos tos tsaus ntuj ntais, saib qhov twg los tsis pom kev, tsaus ntuj dub nciab lawm xwb. Vam Meej thiaj li thau kiag khub roj teeb tshiab tshiab coj los tev, mam li muab ntsaws rau hauv lub teeb npiv. Ces Vam Meej mam li npaj phom thiab Vam Meej maj mam nkag ua nkhiav tes nkhiav taw mus kab rau pem tsib rau tsob ntoo ncaib uas puas tas Vam Meej hnov ya plig plawg rau saum cov ceg saud. Ces Vam Meej twb mus kab thoob plaws cov ntoo ncaib txhua txhua tus ceg, tej hav xyoob qeeg los yog tej hav nroj uas qhov ntxhos zog tej qhov tsaus zog, Vam Meej twb mus kab txhua nrho, yeej tsis pom ib tug xyov yog yij los nraj los qaib qus kiag li. Vam Meej twb mus kab ib cheeb tsam ntawd ntev loo, yeej kab tsis pom thiab yeej tsis txais qhov muag kiag li. Yog li Vam Meej thiaj li kab thoob plaws cov hav ntoo, tej qho ntxhos zog thiab siab zog ntawd txhua nrho, ces tsis pom ib tug dab tsi li lauj, me nyuam noog daj xwb los twb tsis pom. Ces Vam Meej thiaj li los kab kiag rau ntawm cov hauv paus ntoo ncaib ntawd, ua cas quav mas yeej poob dawb vog npaum nkaus li qaib pw ntag, npaum nkaus li nraj los yog yij pw ntag. Vam Meej twb kab saum cov nkhib ntoo txhua nrho txhua qhov tag nrho ib cheeb tsam dav fo ntawd lawm. Ces Vam Meej thiaj li hais tias, Ob, ua cas tsis pom xyov yog puas tas kuv hnov ya kiag ntawm no tuaj na, xyov yog nws ho rov qab ya mus pw qhov twg lawm los ua cas, cas kuv kab tsis pom kiag li. Ces Vam Meej kab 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 txaus ces Vam Meej thiaj li xav hais tias, Ab, tam sim no twb ib tag hmo dua lawm, ntshe kuv yuav tsis mus rau nraum teb lawm. Rov qab mus nraum teb los ntshe yuav deb thiab, tag kis sawv ntxov los ntshe kuv yuav rov qab tuaj tsis ncav thiab rov qab tuaj zov thaum ntuj kaj ntawd seb cov nraj los yog cov qaib qus no ho ya chaw, sawv chaw qhov twg. Ces kuv tsis tas mus nraum teb lawm, kuv txiav txim siab pw rau ntawm no, khooj ntawm no ib hmo, cia kaj ntug ntawd seb ho hnov nws ya qhov twg, es kuv mus soj ntsuam thaj chaw nws pw kom pom khav khav tso, lwm hmo kuv mam rov qab tuaj zov dua. Ces Vam Meej thiaj li rov qab ncaj qha mus kiag rau nram hav, thaj chaw uas lub toj ntxas, lub caj qaum ntxa uas qhov Vam Meej tuaj dam khaub thiab pua nroj Vam Meej zaum ntawd. Vam Meej rov qab los rau nram lub toj ntxas qhov siab zog ntawd. Ces Vam Meej yeej tsis paub hais tias yog toj ntxas los yog ntxa neeg ntxa Hmoob li. Vam Meej xav hais tias tej qub teb ntawd tsuas yog pob coom puaj los yog pob tsag av siab xwb. Ces Vam Meej thiaj li tig loo los, Vam Meej rov qab los muab cheb dav fo dam ib co niag nplooj xyoob thiab nplooj ntoo, muab nchos nchos coj los pua kiag rau saum lub niag qaum toj ntxas, qhov uas tiaj zog saud tab tom zoo zoo pw ntag. Ces thaum Vam Meej lob cov nplooj coj los cheb thiab muab pua tag nrho, ces tej niag nplooj xyoob nplooj ntoo xwb Vam Meej kuj ntshai tsam ho chob Vam Meej los yog muaj kab ntsuab kab ntsig, kab nyuam dev tej ntawd. Vam Meej thiaj li thau tau Vam Meej ib daig niag ntaub tiv nag xiav hauv hnab los. Vam Meej thiaj li coj los pua tshooj kiag rau cov niag nplooj xyoob nplooj ntoo ntawd. Ces Vam Meej thiaj li muab kiag Vam Meej lub niag hnab suab pob ntawd coj los rau ncoo. Vam Meej thiaj li muab Vam Meej rab phom kej ntawd tso kiag rau ntawm ib sab. Vam Meej thiaj li pw ncaj qha rau saum lub niag toj ntxas, qhov siab zog qhov tiaj kiag saum qaum ntxa saud. Ces Vam Meej twb tsis paub hais tias yog toj ntxa neeg tuag, ntxa Hmoob ntxa qub thiab lauj. Vam Meej tsuas xav hais tias yog pob luaj pob coom puaj los yog pob tsag av siab xwb, vim yog twb tsis zoo li toj ntxa thiab, twb tsis muaj txhim zeb txhim tsua los yog tej khaub hlab liab khaub hlab ntsuab ib qho kom paub hais tias yog toj ntxa kiag li. Vim yog lub toj ntxa no yog ib lub ntxa Hmoob uas tsis yog cov Hmoob txhim zeb, thiab faus los ntev niaj ntau xyoo lawm ces pawg niag av ntseg ntseg ntawd cia li pheeb rau ob sab thiab lub qaum toj ntxa los kuj tiaj ntees lawm, ces zoo nkaus li pob tsag av los yog pob coom puaj pob ntsaum xwb. Ces Vam Meej tsis nco qab ntshai ces Vam Meej cia li pw ncaj qha kiag saum lub qaum toj ntxa saud. Ces ob, Vam Meej pw pw lauj, tsaus ntuj dub nciab ib tag hmo dua ntawd, pw pw ib pliag ces Vam Meej cia li looj hlias tsaug zog lawm. Ces lub sij hawm thaum ntawd los nyob npab nauj thiab toj siab, tsis paub sij hawm, tsis muaj moo saib li, tsuas yog xav hais tias ib tag hmo dua los yog ib tag hmo lawm xwb. Ces Vam Meej cia li pw pw ces cia li tsaug zog rau saum lub niag qaum toj ntxa. Ces xyov yog tsaug zog ntev lo luv li lauj, ces Vam Meej thiaj li ua ib tug npau suav hais tias, ob, ua li cas Vam Meej ho mus txog rau pem tom ib tog kev ho muaj ib lub tsev ib yig Hmoob nram qab ke. Ua cas yim Hmoob ntawd ho qhib qhov rooj lug ho niag tshav ntuj nrig tav su nrig ntawd. Vam Meej thiaj li mus zaum kiag rau ntawm yim Hmoob ntawd lub qhov rooj, zaum ib lub tog ntag. Ces nyob ib pliag ho muaj ib tug yawm txiv laus laus taug kev tshuav los mus, ncaj qha rau ntawm lub tsev ntawd hais tias, Ob, tub, koj tuaj los? Yog koj tuaj mus dab tsi es koj ho tuaj zaum ntawm kuv qhov rooj no? Ces Vam Meej kuj hais tias, Ob, yawm txiv lauj, kuv tuaj mus taug kev ua si na has, tshav kub kub thiab, kuv ho tuaj pom koj lub tsev no ces kuv thiaj li los so siav ntawm no, los zaum ntawm koj tsev no. Ces tus yawm txiv laus laus ntawd thiaj li hais tias, Ob, ua li los tub, ob, tuaj no ces los hauv tsev no, los hauv tsev no. Tab sis mas tus yawm txiv ntawd xyov yog nws mus nws dab tsi los, ces lub sij hawm ntawd Vam Meej ho zaum kiag ntawm qhov rooj hauv zaj npau suav li ntawd lawm. Ces tus yawm txiv los txog ntawd ces Vam Meej ho zaum ntawm qhov rooj lawm lauj. Ces tus yawm txiv ntawd ho yuav nkag los mus hauv tsev los tsis zoo nkag, yuav ua li cas los tsis zoo ua ces tus yawm txiv ntawd cia li los zaum tib pob nyob kiag rau ntawm Vam Meej ib sab, sab qhov rooj sab pem lawm. Ces tus yawm txiv ntawd ho tsis nkag hauv tsev thiab lauj. Ces Vam Meej npau suav li no ces Vam Meej cia li tsim dheev. Vam Meej thiaj li tsim dheev los txog ces Vam Meej thiaj li xav xav hais tias, Ob, ua cas lam npau suav li no na? Vam Meej thiaj li xav xav, ces Vam Meej tsis tsaug zog thaum ntawd, kab hais tias twb yuav kaj ntug lawm lauj. Ces thaum yuav kaj ntug ntawd ces Vam Meej rov qab qhov muag tawv tawv, rov qab looj hlias tsaug zog lawm. Ces tos Vam Meej nco ces kib klooj kib klooj zoo li Vam Meej poob ib lub qhov sau. Vam Meej tig ntsia na has ntuj, hmoov av paug Vam Meej tag ho. Vam Meej cev tes los xuas na has ntuj, ua cas ho xuas tsis tau Vam Meej rab phom thiab lub hnab phom li. Cev tes los mus xuas na has xuas tau ob daim niag txiag, ob daim niag ntoo, thiab cev tes xuas hauv qab na has, Vam Meej cia li xuas tau daim niag txiv txiag, daim txiv txiag khwb ntawd uas Vam Meej pw rau saum qaum ntxa es daim txiv txiag ntoo ntawd lwj thiab po lawm, ntsaum kab rwg muab xwv lawm ces tsis haj. Daim txiv txiag ntawd dam duav kiag tawg tag nrho. Vam Meej thiaj li xav hais tias yog dab tsi li lauj. Vam Meej thiaj li xuas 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 tau Vam Meej lub teeb coj los kab na has ntuj, ua cas yog neeg tuag pob txha mas dawb paug ho txhab khaum taub hau mas qhov muag sau suv ho. Cov niag txiv txiag ntawd mas lwj pob tag. Vam Meej pw daim niag txiv txiag dam tag ho ob sab niag txiag uas sab tim ntug tim ub tim no mas ntsaum kab rwg mas xwv mas lwj ntxaws. Vam Meej thiaj li kab kiag nrad kab kiag pem na ha ntuj, pob txha tav mas dawb vog, tus dam li cas los muaj. Lub niag txhab khaum taub hau dawb paug ho, qhov muag sau suv kaus hniav mas ib tug poob ib tug tsa li cas los muaj. Kab kiag rau nram ko taw na ha ob sab niag khau noog tseem tsis tau lwj. Cov niag tsho laus, cov niag hlab se hlab liab hlab ntsuab ntawd nplawg ntias xwb lauj. Vam Meej ces ntshai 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 ua tsis tau pa li. Vam Meej mam li xav zoj hais tias, ua, lub niag no tsis yog pob coos puaj tsis yog pob av os, yog toj ntxas xwb os. Zaum no es kuv tuaj pw dam li no es yuav ua cas cas yuav txaus ntshai luaj lauj. Vam Meej cia li sawv tsees los mus ces khawm nkaus rab phom, ris kiag ntawm xwb pwg ces kab looj teeb los mus, khau tsis nco qab nrhiav li ntag, hnab phom vuag tsuag tsuag los mus li lawm. Ces thaum yuav kaj ntug tsis kaj ntawd ces Vam Meej cia li kab teeb thiab khiav ceev tsis ceev los mus li lauj. Hav zoov hav xyoob mas ri ruaj tib toj tib toj tib tooj puag sab nraum Hmoob qub teb los mus tshuam kiag rau pem kev no. Ces Vam Meej mam li khiav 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 los mus ntxeev kiag rau sab nraum Vam Meej teb no. Ces lub sij hawm thaum Vam Meej los txog rau sab nraum teb no ces Vam Meej ntshai tshaj qhov qub lauj, tshee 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 ces fws tas ces fws tuaj. Ko taw liab khiav tsuj cov hav xyoob thiab tsuj hav txiv ntseej puag sab nraum qub teb los mus. Ko taw mas hauv paus xyoob chob ntshav liab vog. Vam Meej tshee tshee los txog ntua nraum teb no ib ce tuag tag, cau yaum tag. Ob, ntshai dhau lawm. Vam Meej mam li nco, muab rab phom los nyem ib teg rau saum ntuj kom siab loj zog. Tua phom tas, Vam Meej ntim phom tiav tag, Vam Meej cia li ncaj qha puag nram teb los mus li lauj. Kaj ntug txoog nram teb ces Vam Meej yeej khiav nram teb los mus, khiav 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 los mus txog ntua rau pem zos Thaj Uab no. Ces Vam Meej ntshai dhau heev lawm, Vam Meej cia li tsa suab hlo los quaj kiag rau Vam Meej poj niam. Lub sij hawm ntawd Vam Meej muaj hnub nyoog thaj tsam 20 tawm xyoo, uas yog Vam Meej nyuam qhuav yuav poj niam muaj ob tug me nyuam xwb. Vam Meej ntshai dhau heev lawm lauj. Quaj rau Vam Meej poj niam tag, quaj rau Vam Meej txiv Vam Meej yawg lawv tag mam qhia lawv hais tias Vam Meej ntshai dhau heev lawm, twb yog nag hmo tsaus ntuj Vam Meej mus zov nraj chaw pw es mus pw ncaj toj ntxas, xav hais tias lub toj ntxas ntawd yog pob coos puaj, tsis paub hais tias yog toj ntxas, xav hais tias yog pob tsag av siab xwb, Vam Meej thiaj li mus pw. Ua cas pw pw npau suav phem thiab, cas thaum yuav kaj ntug ntawd es cia li nrov kig klawg ho Vam Meej cia li poob kiag ib theem nrov poog rau hauv. Vam Meej mam li cev tes los xuas tau teeb mus kab na has ntuj, khau khaum taub hau ho pob txha tav pob txha tes, teb lub niag txhab khaum neeg tuag ho, khau noog tseem tsis tau lwj ho, cov niag hlab se los yog cov niag tsoos ris tsoos tsho laus mas tseem pawg lug. Txaus ntshai ib sim neej ntsaum kab rwg mas xwv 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 lwj ntxaws. Ntshai dhau heev lawm ces Vam Meej cia li ncaj qha los tsev lawm xwb. Ces Vam Meej cia li los quaj thiab los qhia li ntawd rau Vam Meej niam thiab Vam Meej txiv thiab Vam Meej yawg lawv ces, o, ua cas txawv ua luaj. Vam Meej ntshai dhau heev lawm lauj. Ib ce xob pob qav kaws tag ho ua npaws kiag hnub ntawd li ntag. Ces o, Vam Meej tham qhia tag nrho ces Vam Meej yawg hais tias, o, yuav tau ua neeb thiab yuav tau hu plig na. Ces hnub ntawd Vam Meej los txog ntua tham li ntawd tag xwb ces Vam Meej yeej tab mob ua npaws lauj. Ces Vam Meej yawg thiab Vam Meej txiv lawv yeej rau siab ua dab ua kev cai li ub li no lauj, ua neeb thiab hu plig fiv yeem li ub li no ib hnub tsaus ntuj. Ces ua neeb saib thiab hu plig li cas los plig yeej tsis los. Lawv hais tias yog Vam Meej poob plig loj thiab muab ceeb muab ntshai dhau heev lawm. Thiab tsis tas li ntawd yog Vam Meej poob toj ntxas thiab mus pw ncaj toj ntxas li ntawd mas Yog tus tuag ntawd qawm tau Vam Meej Ntsuj thiab ntes tau khaws tau Vam Meej Ntsuj lawm, ces Vam Meej yeej tab mob ua npaws tau ob peb hnub ces lawv hu plig li cas los tsis zoo lauj, ua neeb ua yaig li cas los tsis zoo, fiv yees npaum cas los yeej tsis zoo. Vam Meej ces ua npaws tshee los tshee ho ntshai los ntshai. Ces hnub thib peb ntawd Vam Meej txiv thiab Vam Meej yawg thiab Vam Meej lawv ob peb tug txiv ntxawm thiaj li tuaj puag nram Vam Meej teb no, taug kev mus sab nraum cov qub teb uas Vam Meej qhia ntawd. Lawv thiaj mus nrhiav tag mus saib na has, o, yog toj ntxas tiag, yog ib lub toj ntxas uas xyov yog lawv twb faus puag xyoo twg los lawm. Lub toj ntxas twb tiaj zog lawm ho cov av twb faib rau ob sab tag lawm. Ces Vam Meej mus pw saud ces ntshe hnyav thiab los ua cas, daim txiv txiag saum toj no los ntshe ntev niaj ntau xyoo lawm, ntsaum kab rwg los muab xwv ho po los po lawm ces ntshe daim txiv txiag ntawd tsis hnyav ces thiaj li dam, lub ntxa thiaj li saus li ntawd. Vam Meej thiaj li poob mus tsuam tus neeg tuag, cev niag ris tsho cev niag pob txha hauv. Ces lawv mus saib qhov tseeb pom tag li ntawd ces lawv mam li hlawv xyab hlawv ntawv thov lauj. Lawv mam li hu Vam Meej plig nraum lub niag qhov ntxa nraud, mam li txua ntaiv mus tuam kiag rau hauv lub niag qhov ntxa, hu plig rub Vam Meej tes hauv los ntag. Ces tib ce niag ris tsho tuag mas ntsaum kab rwg muab xwv tas twb tsis tau lwj qhuav qhawv, pob txha mas ya daj ya dawb li ntag, txhab kaum taub hau mas qhov muag sau suv ho, kaus hniav mas tug poob los muaj, tug tseem tuav ruaj nrees ntawd los muaj. O, ces lawv hu plig lauj, hu plig tag hlawv xyab hlawv ntawv thov tag ces lawv mam li rov qab muab lub niag toj ntxas kho thiab txhub rau. Ces lawv ua tag li ntawd hlawv xyab hlawv ntawv thov tag ntawg tag rau ces lawv los tsev ces Vam Meej tus kheej mam li zoo zog. Tab sis mas tsuas yog khais zog xwb, ib ob hnub ces yeej rov qab ua ib tug npaws, thiab Vam Meej yeej rov qab ntshai thiab rov qab tshee npaum qub. Ib ob hnub ces Vam Meej yeej rov qab ua ib tug npaws dua. Ces Vam Meej yeej tab ntshai thiab yeej tab ua tsis tau noj li ntawd los tau ob lub xyoo tom qab no. Vam Meej mus pom toj ntxa nram tej qab zej hauv zog los Vam Meej yeej ntshai tsis kam ntsia li ntag. Vam Meej yeej tsis kam mus hla ib lub toj ntxa qhov twg li ntag. Mus txog tej toj ntxa ces zoo li yuav muaj dab nyob ntawd li ntag. Ces Vam Meej lawv nyob rau sab Thab Uab no los txog rau xyoo 1988 ntawd ces Vam Meej lawv thiaj li khiav los mus nyob rau sab Nas Hauv Nas Cas. Ces lawv mam li los nrhiav ib tug Saub nyob rau sab Xeev ntawd tuaj ntiav nws, tuaj kom nws mus ua neeb kho thiab mus saib Vam Meej ces tus Saub ntawd thiaj li mus ua neeb kho lauj, mus ua dab txhua tsav txhua yam rau Vam Meej. Ces thaum ntawd Vam Meej tus mob thiaj li zoo tu qab, mam li tsis nco qab ntshai neeg tuag, tsis nco qab ntshai toj ntxas, tsis nco qab ntshai hav zoov. Mas Vam Meej hais tias txoj kev uas mus pw ncaj toj ntxas zoo li Vam Meej mas txaus ntshai tshaj plaws li ntag. Mus pw saum qaum toj ntxas tsis paub xav hais tias pob tsag av xwb, pw pw ib tsam daim niag txiv txiag dam duav cia li poob nrov nplhuj rau hauv qhov ntxas, cia li mus tsuam niag neeg tuag hauv, mas txaus ntshai ib sim neej, ntshai tib neeg phem thiab ntshai tsov ntshai rog, twb tsis ntshai npaum qhov uas Vam Meej mus pw toj ntxas, es txiv txiag dam Vam Meej poob mus tsuam neeg tuag ntawd, txaus ntshai tiag tiag li. Yog li ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, Vam Meej zaj xwm txheej mus pw ncaj toj ntxas thiaj li ua rau Vam Meej poob plig thiab ntshai tau peb niaj plaub xyoos, ua neej ua yaig poob nyiaj txiag, poob xyab poob ntawv, poob tsheej lus yeeb tsheej lag yeeb, mas rov qab kho tau Vam Meej zoo rov qab los mas tsis yooj yim kiag li. Yog li peb muab tham coj los xaus tseg li no xwb yom. Peb mam li rov qab soj qab thiab mloog dua lwm zaj. Nyob zoo tag nrho nej sawv daws. Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog hais tias nej leej twg xav mloog kuv cov dab neeg thiab xav saib kuv cov nkauj, xav saib kuv cov video. Yog hais tias nej tab tom saib hauv xov tooj, nej yuav tsum los nias rau ntawm qhov liab liab ntawm no, thiab tsis tag li ntawd nej yuav tsum nias lub tswb tom no thiab. Yog hais tias kuv tso thaum twg ces nws ya plho tuaj mus rau ntawm nej lub xov tooj, nej thiaj li tau pom thiab tau mloog tau saib. Tsis tag li ntawd yog hais tias nej tab tom saib los yog tab tom mloog nyob rau hauv computer, nej yuav tsum los nias kiag rau ntawm qhov liab liab no tib yam nkaus, thiab tsis tag li ntawd los nias lub tswb ntawm no. Ces tom qab ntawd nej los nias rau ntawm no ib teg kom ua ib qho dub dub ntawm no, thiab nej los nias rau qhov save ntsuab ntsuab ntawm no ib teg li no xwb ces tau lawm. Nyob rau lub sij hawm thaum twg kuv tso los yog kuv upload kiag ces tib vib nas this los yog tib second xwb ces nej txawm yog thawj thawj tug tau saib thiab tau mloog ua ntej.